Doang ta kaisa bek ketal seng jawkhanai ni diko amo bam sungna musuk sai sungnai o sigang o jera bui rok mana bo sungno design rok bo sem nangnai colour simi kisa jodang nai taiko o jaga o pink wngsinai ta white by pink nainai di white by pink ni combination to ekdom kaham no joto ni siyo haipo nafru hingka ang agiro hingke white no sero ro kom ro ta pink kabang tabo hingke white kabang pink kom bahing no mo rabai man pore se sai malai sinai noi ko musuk logo yang tei rab khado musuk jora tisaka hingke yang tei oro simi se tisako yango bo tongkho oro to habai mare sibo yango bo tongkho ke yango hingkai mia rab khai kisa asuk beg torja ke diba pora ramang kosto sukara rabai langliyo ade yang amsuk siko amsuk oro rab khainke boro rab jaga mane logi no jaga kisa ono rab jai thangtai kota boro rab yata oro rab jai thugui thangka hingke hega mangsi pura kotoma mil khai rabai thangna hingke ba time bo nango tai kosto bo nango saijana tongse time bo mane oro ramna hanai time tongna nango ta onyo samung rok khai hingke to time mengi thangya diba ramna habai mare suga habai mare uno mati sawan ang no moni video full video borok do haipano full video ro phano tabuk je phunugui tongo o jaga ni hingke a full video o tongo lakta hingke ang tabuk soro phunugui tongo abo mai ke ara kanai bai diba hingke mo kona rok swnamani a jaga o video khaijak do hingke tabo nongno ang kona rok swnamoi paimani pore khe saka kuchuk tisaui twlangmani phunukjak ebla hingke tini o video o phunukgui siwano asuk time o bongthangla phunukmaya boring rok nangjaknai hinui hingke aforo kona rok swnamoi paimani pore o ta beg no kona rok swnamoi paimani pore baksa ramna rwngya o rwngnai rok hingke to tate rwngoi tango to rwngya rok hingke kona rok bo rwngya tongo tabuk phano mung bagui nango beg ni bagui ta sisa kona rok swnamani ma phunugo ta rwngya rok hingke to rwngbai di hingke jaro rwngjak rok hingke haipano support khai dongli ta nungno support nango ang hinui ba tai tam khaisinai hino nungno video phunukna hanai siya kosto khai dongo wngka hingke ba norok ba no kisa support khailai di ta ani blog rok khaipuru rogo bo beg rwngoi thangka hanai rwngoi thangka tei video nainai amo hingke mane ang bo tamjani hayung ta nongno support maya hai wngoi nai beka swrangya ta video rok rano muchung yangoi thango ke kona rok rabai paimani pore ang sayada nongno je koros tongmani abono simi rabai thangli tai kun problem kwrwi hinui nai hingke ko nainai di norok tabuk nongni mokol bai no gang tabuk je kun phan khainai oro je koros mai koros wngmani amhaino simi se rabai tongo do angko mumbai rabai paikhe mobile phahe automatic no koros wngoi thangnai ta ke abono ang hingka hingke nongno koros rabai thangli hinui sapono phunukjak rok wngthangla agi rogo full video yang sakani ta ayang to puran phunugui rogo ke amhaike rabai thanglai ni side o ta side ke to tai phunukna nangi hai diba na rankongni mate rabai thangtaigo koros wngthangka ambai rab khe white by white koros wngthango do pink by white no tabuk ramani pore automatic white by white koros wngthangnai yaphai ta ang hinui tai boroni asuk kwrwng naiba boroni asuk manui tai alada khe ramnai ba nong hingkhele boro chayang nai ba ang bo je sao nongno phunukgo amtwui haike no rabo bole ang nongno je phunugui tongo haike no ang rabo tai nongno je tabuk side o dap haike no ang bo rabo haike no ani bo beg sao ta hingke abono norok je rwngya hanai rok nainai di o je koros no simi rab di ko koros paithangka hingke ba konai di do koros paithangmani pore khe tamo khlainai asuksu sai resin koros paithangka tak to moi mo to koros wnglia hingke moi mo no rab di take tolani no hingke o kuphur haino koros wngthangnai ang video rok se swnamjak ya o beg ni video swnamnani no kaisa no one week rok nangoi thango puinani simi video khaide tui rab khai hingke phwrwngtwtwi hingke time bo tesa nango to hingke time bo tesa nangka hingke video khaina bo lerui thango rabaina bo lerui thango hingke no beg bo doi rabaiya video bo doi edit khaibai haike no video rok rwjakya beg rabai tongke bo alada blog rok khainani time maya hingke no video khaisi wngoi thangta tini hai kok peteng mangsung tongsiyo hangnai nai di ko
tamle khaisini tai ma rapnai bela tai sima kisa tati boro hajang nai hingke ba ang rabai tong kata mane ang no kisa doi rapjak yang jong hobla ang lumui rok tongka haini bagui si main kok khe abo si ang lumui ni osa rok manali ang durga puja rok ephor ang markhe lungkha hingke boron bag book aforo yakari tonjak bai kheta kiri rok kisa subjaka hingke ba tai paithang kata kakai no busi ganani cross simi rab bini ang bo tabu cross samang ramang no pura kusuk ma khlai khilna asuk te kusuk thanai mo nor bai khen dab lai di to problem rok ta angjak lai di genora no comment rok khai to am bag rapjak rok no mane omo oro ringyangui tongkha ken ara ringyangui tongkha ke ang nongno tai kaisa next tai kaisa video khaisa phunuknani klaio tamni ke norok ora haini tongkha man jaga o ang nongno thangnani a video o to taisa habui phunukgui maya bole haini bagui ta kita kaisa video phaina hingke to ang aporo bag rok odeng medak sengjak ngui tongkha hingke to anong comment no nukphano ang loge phunukgui maya wngui thangi diba amphai uta nokta choli bai di karokta tuilai di kharokta nanglai di keng kata tinin bagui tei tamo full video phai tongo nong bagui ekdom naisingui tonglai di।